Аԥсуа ҭҵаарадырраҿы абызшәеи, жәлар рдоуҳаи, жәлар ркультуреи, уи еснагь гәыҵхас иҟамзар, аԥсуа жәлар иахьа, уажәраанӡа иҳамоу, ҳазлацәажәо, ҳазлеиуа аҭҵаарадырратә ус напы злаку аҿы усҟак ирҿианы изыҟалаӡомызт. Изыҟалаӡомызт ус еиԥш доуҳала иазыҟаҵо, згәы былуа ауаа иахьа уахеи имыцәа-имтәа аус рымуазҭгьы. Ус еиԥш унадыххылан иуҳәозар, Шоҭа Хьычаԥа Салаҟаиа аԥсуа қыҭа иааӡаз аԥсуа ҷкәын, мамзаргьы Валентина Ҳаџьмеҭ-иԥҳа аԥсуа қыҭа Дәрыԥшь иааӡаз. Абарҭ изларылшаз ҳәа уҳәап, аха изларылшаз убриоуп, аԥсуа жәлар еснагь уахгьы-ҽынгьы ргәы иҵхоз, шәанаџьалбеит, ҳбызшәа еиқәҳархап, шәанаџьалбеит, аԥсуара ҳажәлар иахьа уажәраанӡа еиқәырханы иааргоз убри еихаҳҳап. Ҳаԥсуа жәа ҳамҽхак шыҭбаау убаратәы иҟоуп ҳәа. Абри ирҳәоз угәаҿы ианынхалак, хымԥада, уи еихоуҳауеит. Уажә хықәкыс иаҳҳәозар, дзусҭада Шоҭа Хьычаԥа Салаҟаиа? Фольклорҭҵааҩума? Хымԥада, профессионалтә фольклорҭҵааҩуп. Аха уи аҿы мацара ҳзынҿасуама? Мап, ҳзынҿасӡом. Избан? Избанзар, уи аԥсуа бызшәа ҭиҵаауан, уи аԥсуа литература ҭиҵаауан, уи адунеи литература аҟны зымҽхак ҭбааз, Аԥсны анҭыҵ еицырдыруаз, Нхыҵ Кавказ аҭҵаарадырратә конференциақәа ирылахәыз, иҳаракыз аҵаулара змаз, ажәахәқәа ҟазҵоз, акандидаттә, адоктортә диссертациақәа анырхьчоз иаарыԥхьоз, зҿахәы зҳәоз, аԥсуа фольклор еиԥш адунеи фольклор бзиаӡаны издыруаз, Нарҭаа репос ала иналаганы уи еихазҳаз, Нарҭаа репос Кавказ жәлар зегьы еицыртәуп ҳәа ззырҳәо, аха ҳара иаҳтәу, ҳара ҳтәык ҟазшьак, хаҿрак аазырԥшуа ашьақәыргылара, ашьақәырӷәӷәара зылшаз аҵарауаҩ хатәра. Ихеибарҭәаауан Валентина Ҳаџьмеҭ-иԥҳа аԥсуа ҭҵаарадырра ҳәа анаҳҳәа, иахьеи уахеи ҳбызшәа иамоу абеиара аныԥшуа, абри еидкыланы аҭыжьра, аидкылара зылшаз, насгьы лара убриаҟара аҟынӡа лбызшәа аҵаулан амҽхак ҭбаан, еиҳа-еиҳа абызшәа еихаҳан иҟаларц азыҳәан асахьаркыратә литературагьы аԥылҵон, лхатәы дунеи лыман, лхатәы гьама лыман. Аурысшәа аҟынтә аԥсшәахь еиҭалгоз ахәыҷқәа бзиа ибаны иаԥхьарц азыҳәа имариоушәа убоит ус еиԥш унадыххылар, аха абызшәа арҿиараҿы аԥҳәыс ачысҟ бзиа ҟазҵо иахьаҵкыс уаҵәы лнапкымҭа хаахарц азыҳәа еснагь илыԥшаауеит иаҳа изырхааша, иаҳа гәыблра узыркыша. Убарҭ ауаа ҭаацәарак, институтк иалшан иҟанаҵаша рылшеит. Иашоуп, қәрахьымӡаны дымҩасит Валентина Ҳаџьмеҭ-иԥҳа акәымзар, иахьа ҳаԥсуа ҭҵаарадырраҿ, Кавказ ҭҵаарадырраҿы зыхьӡ баҟаны ианылашаз, усгьы иануп, усгьы иануп, хымԥада. Аха иҵегьы аԥсуа-абаза жәлар ҳбызшәа, ҳкультура рызынтәык зегьы иаҳа-иаҳа агәыблра кны иҭуҵаартә еиԥш амҩақәа азылсхыз. Ҳџьынџьтәылатә еибашьра аан ирымшаҭаз ҳаԥсуа институт, ҳаԥсуа ҵарауаа. Еснагь, еснагь ирцәымӷыз ҳаԥсуа институти ҳаԥсуа ҵарауааи ирцәалаӡаз акырӡа. Абарҭ аҩыџьа ртәы ҳҳәозар, Шоҭа Хьыџьԥа том рацәала иҭижьран иҟаз ицәалаӡыз рацәоуп. Илцәалаӡыз рацәоуп Валентина Ҳаџьмеҭ-иԥҳа, избанзар саԥхьа иқәуп ааигәа Сослан Салаҟаиа иааикыз, ихҩылаан ицқьаӡа иҭыҵран иҟаз аԥсуа маҭәа иазкыз, аԥсуа-абаза абызшәа еиднакылаз аматериал, афольклортә, алитературатә уҳәа иҵаулан иҭызҵааз ҳҵарауаа хатәрақәа Анатоли Џьот-иԥа Хьециа иаԥхьа жәацны иахьа уаҵә иҭыҵран иҟаз, абри аинститут иналабылҵеит. Иара ус аҩн илымаз иеиқәхаз уанӡа аус здылуаз лоуп, иахьа уаҵәы иҭыҵып ҳәа ҳаԥшуп. Абарҭ аҩыџьа аҵарауаа хатәрақәа Кавказ иахьа абызшәа ҭызҵаауагь, афольклоргьы, алитературагь, аҭоурыхгьы, абарҭ рыхьӡ изахыԥаӡом, избанзар, ауаҩы бӷьыцк иадамхаргьы, жәлар рҿахәы аҳәаратәы еиԥш ианиҩлак, ҭоурых ианхалоит. Ҳаԥсуа жәар ҩ-томкны иҟарҵаз уи, хымԥада, лара лџьабаа, Валентина Ҳаџьымиҭ-иԥҳа лџьабаа акырӡа ирацәоуп. Ирацәоуп, иахьакәзаалакгьы ауаҩы ихы зқәикша, иҵазҳәаша, аԥсҭазаараҿы еиҳа уахьазыԥшым аамҭа азыҳәа узырҽеиуа. Сара ибзиаӡаны издыруеит, сырҵаҩ иоуп, Шоҭа Хьычаԥа Салаҟаиа аинститут рблит, иара иусумҭақәа рнаҩсгьы, усҟан акоммунисттә партиа иҟаз, еиднакылоз, иара имҩаԥнагоз апропаганда аҿы уи мҩақәҵатәын, уи хшыҩ ҷыда аҭахын, иара иакәын есқьынагь изиуаз, убри мацара вагонк азна ыҟан изҩхьаз, убри лалахәаша ицеит ҳәа. Иара убраҟагьы ацәыргашьа, аҳәашьа, амҩақәҵашьа дақәшәон, Ленин, иаҳҳәап, партиа, коммунисттә партиа имҩаԥнагоз инаҷыдангьы, абри аԥсуа институт аҭагылазаашьа, аҵарауаа рхәыцшьа, рызнеишьа, уи ишаҿагылан акы, инаужәак рбаны ауаа ҳарӡындаз ҳәа иҟаз, убырҭ аҳәатәы рызымҭоз ахшыҩ ҵаулан. Даҽа ганкахьала уи имнахыз аамҭа, уи имнахыз еиҳаны аамҭа аӡы иҭиԥсаз аҭҵаарадыррахь ишьҭызгьы, хымԥада, даҽа 10-ҟа том усгьы илшоит. Адунеитә филологиа зыхьӡ адыруа аԥсуа ҵарауаҩ ду, арҵаҩы Шоҭа Хьычиԥа Салаҟаиа 60 шықәса инареиҳаны аԥсуа епикатә традициа аҭҵаара даҿын, 1950-тәи ашықәсқәа инадыркны. Ари аамҭа иалагӡаны уи икьыԥхьит аԥсуа епос азҵаарақәа ирызкны хыԥхьаӡара рацәала аусумҭақәа. Аҵарауаҩ ирҿиаратә хырхарҭақәа рымҽхак акырӡа иҭбаауп, иҵаулоуп. Уахь иаҵанакуеит афольклори, еиҳаракгьы аепикатә жанрқәа, алитературеи, алитература аҭоурыхи, алитературатә критикеи. Арҭ азҵаарақәа рзы иҩны иҭижьхьеит 200 иреиҳаны ҵаарадырратә усумҭеи, 100-ла астатиақәеи, арецензиақәеи апериодикатә кьыԥхь аҿы. Шоҭа Хьычиԥа Салаҟаиа инапы злаку шырацәоугьы, аԥхьаӡа иргыланы филолог-фольклорҭҵааҩуп. Иҭҵаарадырратә ԥсҭазаараҿы ихадароу, иԥшьоу усны иҟалеит еиҳау аиӷьӡарақәа зегьы зыдҳәалоу акәхеит аԥсуаа репикатә традициа аизгареи аҭҵаареи. Убарҭ аепикатә жанрқәа хаҭала ирызкуп идиссертациатә усумҭақәа рыҩбагьы. Ифундаменталтәу имонографиатә ҭҵаамҭақәа аԥсуа жәлар рфырхаҵаратә епоси, иара убас аԥсуа нарҭтә епоси. Арҭ арҿиамҭақәа аҭҵаарадырратә дунеи аҿы инарҭбааны иазхарҵахьеит, рыгәра ргахьеит, насгьы аԥсуа ҭҵааразы акрызҵазкуа алагамҭа дуқәаны иԥхьаӡатәуп. Аҵарауаҩ аепос иазку иҭҵаамҭақәа рыла ишьақәгылоуп уи иалкаау иусумҭақәагьы, избранные труды, дара рых-томкгьы иара иԥсы ҭанаҵы иахьӡеит аҭыҵра, рых-томкгьы ҭыҵит, насгьы абарҭ ашәҟәқәа рыла Шоҭа Хьычиԥа Ӡиӡариа ихьӡ зху аҳәынҭқарратә премиа ианашьахеит. Уигьы ҟалеижьҭеи рацәак ҵуам, ари ашәҟәы ишсырбаз ала, Дырмит Гәлиа ихьӡ зху аҳәынҭқарратә премиа ианашьан. 1950-тәи ашықәсқәа рҟынӡа аԥсуа фольклор аус адырулон еиуеиԥшым азанааҭқәа змаз, еицырдыруаз аҵарауааи ашәҟәыҩҩцәеи, еиҳараӡакгьы аетнографцәеи алингвистцәеи. Дырмит Гәлиа, Анатоли Генко, Арсен Аҳашба, Виктор Кәыкәба, Симон Џьанашьиа, Григори Чурсин, Константин Ковач, Шалуа Инал-иԥа, Баграт Шьынқәба, Кәаҵиа, Константин Шьаҟрыл, Хәыхәыт Бӷажәба, Царбеи Бжьаниа уҳәа убас егьырҭгьы. 1950-тәи ашықәсқәа рынҵәамҭеи 1960-тәиқәа рылагамҭеи рзы аԥсуа фольклорҭҵаараҿы ицәырҵит аспециалтә школа иалгаз, иҵаулоу атеориатә зыҟаҵара зауз аспециалистцәа, азанааҭдырҩцәа. Убарҭ рахьынтә даԥхьатәиин Шоҭа Хьыча-иԥа Салаҟаиа. Шоҭа Хьыча-иԥа Салаҟаиа дахьаԥхьатәиқәаз даара ирацәан аԥсуа филологиаҿы, аԥсуа ҭҵаараҿы. Иара ирҿиараҿы аханатә иалкаауа аҭыԥ ааннакылеит афырхаҵаратә епос аҭҵаара. Аҵарауаҩ иҭҵаамҭақәа инадыркны, аԥсуа епикатә традициа аҵара академиатә ҭҵаарадырра ҟазшьақәа аиуит. 1950-тәи ашықәсқәа инадыркны, абаҩхатәра змаз ажәабжьҳәаҩцәа рҿынтә ианиҵеит хыԥхьаӡара рацәала афольклортәи аетнологиатәи текстқәа. Насгьы, иалкаан иазгәаҭатәу, иара ианҵамҭақәа зегь реиҳа ҭҵаарадыррала ииашаны ишьҭкаау аԥсуа фольклор аматериалқәа рахь иаҵанакуеит. Урҭ рхыԥхьаӡараҿы еиҳа-еиҳауп аепикатә ҳәамҭақәа. Аҵарауаҩ ифольклортә нҵамҭақәа рыхәҭак хаз шәҟәны иҭыҵит 2003 шықәсазы, «Аԥсуа фольклор» ҳәа хьӡыс иаманы. Шоҭа Салаҟаиа аԥхьаӡа акәны аԥсуа фольклор аҿы хыԥхьаӡаралагьы ҵакылагьы зегь реиҳа зымҽхак ҭбаау ажанр, афырхаҵаратә епос монографиала иҭиҵааит. Араҟа аԥсуаа рфырхаҵара, архаикатә фырхаҵара ҭоурыхтә ирҿиамҭақәа рбаҟа хадақәа зегьы ирзааҭгылоуп. Нарҭаа репос иазку ахаҿы иаарԥшуп аепос аидеиа-тематикатә ҵаки асахьаркыратә ҷыдарақәеи. Урҭ рцәыргараан аҵарауаҩ иалкаан хшыҩзышьҭра аиҭоит аепос ианыԥшуа анхашәатә бзазареи ауаажәларратә еизыҟазаашьақәеи асахьаркыратә хаҿсахьақәеи раарԥшышьа. Дацклаԥшуеит аепикатә персонажцәа, еиҳараӡакгьы Саҭанеи Гәашьеи Нарџьхьоуи Сасрыҟәеи, аепос ажәытәӡатәи ахәҭа иаартны, ауаажәлар рсоциалтә ҽыԥсахрақәа ирхылҿиаауа аҵыхәтәантәи асиужетқәеи амотивқәеи рҿынӡа. Сасрыҟәа аншьҭралатәи аамҭа дафырхаҵоуп. Акультуратә фырхаҵа изку раԥхьатәи амифқәа рперсонажцәа рҟазшьақәа инубаалоит. Абри ахшыҩҵак аҵарауаҩ ихадароу илкаақәа иреиуоуп. Шоҭа Салаҟаиа дызлазнеиз ала, Нарҭаа репос ажәытәӡатәи ахәҭа цәырҵит ҳаера ҟалаанӡа ахԥатәи азқьышықәса азбжазы, Кавказ иашьагәыҭоу ажәларқәа рыҩныҵҟа, иахьатәи аԥсуааи адыгақәеи, иара убас хәҭакахьала ауаԥсааи рхылҵшьҭрақәа рҿы. Убри нахыс ауп аԥсуа ҵарауаа, иара Шалуа Денис-иԥа, Инал-иԥа, Артур Аншба, Сергеи Зыхәба уҳәа, Нарҭаа репос ахылҵшьҭразы ари арыцхә иазааҭгыло, иақәшаҳаҭхо ианалагаз. Ажәакала, араҟагьы Шоҭа Хьыча-иԥа даԥхьатәиуп. Аепос ахылҵшьҭра инадҳәаланы аҵарауаҩ дазааҭгылоит нарҭтә хьыӡқәа, еиҳаракгьы аепос аверсиа хадақәа зегьы еицырзеиԥшу Нарҭ, Саҭанеи, Сасрыҟәа уҳәа ретимологиагьы. Аԥсуа нарҭтә епос ажанртәи асахьаркыратәи ҷыдарақәа рызҵаарақәа рзы аҭҵааҩы Васили Абаев игәаанагара дақәшаҳаҭны иазгәеиҭоит Нарҭаа рҳәамҭақәа аепопеиа аҟынӡа ишымхалаз, циклла аҽеихшараҿы ишаангылаз. Аԥсуа нарҭтә епос аҿы ихадароу циклны иаликаауеит Сасрыҟәеи Саҭанеи Гәашьеи ирызку аҳәамҭақәа. Арҭ аперсонажцәа рҩыџьа аепос иагәыцәқәоуп, рыхьӡқәа рыкәша-мыкәша рҽеизыргоит ахҭыс хадақәеи, аҵарауаҩ иаликаауеит иара убас аепос асахьаркыратә еиҿкаараҿы, аепикатә хаҿсахьақәа раарԥшраҿы ароль хада шамоу агипербола. Аепосҭҵааҩы ари иусумҭаҿы хазы иазааҭгылоуп аԥсуаа еицырдыруа афырхаҵа Абрыскьыл изку аепосгьы. Аԥхьаӡа акәны, араҟагьы даԥхьатәиуп Шоҭа Хьыҷ-иԥа, аԥхьаӡа акәны аҳәамҭақәа еиуеиԥшым рвариантқәа рышьаҭала иаарԥшуп аепос аидеиатә ҵакы. Иалкаауп уи амотив хадақәеи асиужет хадақәеи. Ганкахьала, Абрыскьыл изку аепос ҩныҵҟатәи еиҿартәышьала, идеиатә ҵакыла Нарҭаа репос иашьҭанеиуа, иацызҵо акәны ицәырҵуеит. Даҽа ганкахьалагьы уи узрыдымхуа ирыдҳәалоуп ашьхақәа иркыдҿаҳәалоу ма аҳабқәа ирҭаҿаҳәоу Прометеи ишьашәалақәоу афырхацәа ирызку Кавказтәи аҳәамҭақәа. Афольклорҭҵааҩ излашьақәиргылаз ала, аԥсуаа рҭоурыхтә епос шьақәгылоуп ихадароу атематикатә гәыԥқәа хԥа рыла. Атәымтәылатәи ақәылаҩцәа рҿагылара иазку ашәақәеи аҳәамҭақәеи, асоциалтә еиҿагылара иахылҿиаауа ашәақәеи аҳәамҭақәеи, амҳаџьырратә фольклор, 19-тәи ашәышықәса аҩбатәи азбжазы аԥсуаа мачыла ихганы Ҭырқәтәылаҟа ргара иазку еиуеиԥшым аҵәыуарақәеи агәаҟашәақәеи аҳәамҭақәеи. Аԥсуа епосҭҵаараҿы аԥхьаӡа акәны ицәырҵыз ари амонографиа, еиҭах ишәсырбоит абри амонографиа, аҷыдарақәа иреиуоуп аҵарауаҩ ихы иаирхәо аҭоурых-типологиатә знеишьа. Убри ашьаҭала аҭҵааҩы агәра ганы иаликаауеит аԥсуа епос аҿиараҿы изхысуа типологиатә ҩаӡарақәа хԥа: ажәытәӡатәи, архаикатә ҳәа ҳзышьҭоу, аклассикатә, аҳәынҭқарратә ҳәа ҳзышьҭоу, аҭоурыхтә. Адунеи иқәынхо егьырҭ ажәларқәа жәпаҩык реепикатә традициа иеиԥшны, абас иҟоуп аԥсуаа рҿаԥыцтә епос аҿиашьа, аихылҿиаашьа. Шоҭа Хьычиԥа Салаҟаиа анаҩстәи имонографиа «Аԥсуа нартә епос» иалкаан, Нарҭаа репос иазкуп абри ашәҟәы. Иалкаан Нарҭаа репос иазкуп, «Абхазский нартский эпос» ҳәа ахьӡны. Аԥсуаа рдоуҳатә культураҿы, аԥсуаа рфилологиазы, ретнографиазы асҟак зырҿиаз, аусумҭа хатәрақәа аԥызҵаз ауаҩы ихьӡ анаунагӡатәразы макьана иҟаҵатәу маҷӡам. Ҽакала исҳәаргьы ҟалоит, макьана иҟаҵоу маҷуп. Иҟаҵатәқәоу ҳәа сара сгәы иаанаго иахьазы, уажәазы, иаҳҳәап, Аҟәа ақалақь аҿы мҩадук, иаҳҳәап, ихьӡ ахҵазар Шоҭа Хьычиԥа, иаҳҳәап, дахьынхоз аҩны, Шоҭа Хьычиԥа иԥшәма ԥҳәысгьы иаргьы ахьынхоз аҩны, хымԥада, агәаларшәаратә ӷәы акыдҵара аҭахны иҟоуп. Даара ииашахоит ҳәа сгәы иаанагоит аԥсуа ҭҵааратә институт аҿы иара дыԥсра аҽнынӡа аус ахьиуаз иҟоу аҟәша, афольклор аҟәша, иаҳҳәап, иара ихьӡ ахҵазар, уигьы аҟаҵара ҳнапы иакуп ҳәа сгәы иаанагоит, агәрагароуп иаҳҭаху. Иара убас зегь реиҳа ихадароуп, зегь реиҳа ихадароуп, иаҵшьны исҳәоит, ҳара уи ҳагуп даараӡа, егьырҭ аҵарауаа рганахьалагьы абри шеишықәсеи абасҟак аамҭа иикыз, иишьҭыз, ибиблиотекаҿы инапылаҩырақәа, абжьы зну икассетақәа, убарҭ нап рыдкыланы рҭыԥ рықәҵара. Шоҭа Хьычиԥа ила иамбеит, аха иԥсы иабап ҳәа сыҟоуп. Иара аҵаҳәарҭа дыҟоуп, ҳара амцҳәарҭа ҳаҟоуп ишырҳәо еиԥш, Хара имгакәан, ашықәс ҿыц нҵәаанӡа, мамзаргьы иааиуа ашықәс ҳанынҭаалакгьы, Нарҭаа репос атекстқәа, Нарҭаа рҳәамҭақәа, аԥсуаа нарҭтә ҳәамҭақәа, 10-томкны иҟалоит иара, аха аа-томк ҭыҵуеит. Егьараан исҳәахьазаргьы, убри аа-томк ҭыҵуеит, уи аҭыжьырҭаҿ ишьҭоуп, ушьҭа хнырҳәышьа амам. Изысҳәо убри, Шоҭа Хьыча-иԥа убарҭ ашәҟәқәа рҿы, убарҭ аа-томк рҿы, Шоҭа Хьыча-иԥа итекстқәа, ианҵамҭақәа, иара инапала исиҭақәаз акыр агәылоуп, иара истудентцәа ианырҵаны иара иирҭақәоз, убас иблыз, еиҭарблыз ҳаинститут, аԥсуа ҭҵааратә институт ахыбра аҿы иҟаз архив аҿы ишьҭаз аматериалқәа иара ихҩылааны, иара иҩны ишьҭақәаз, убарҭ исзааигақәаз, иҳаиҭақәаз, ажәакала, зегьы убра иагәылоуп. 1994 шықәса. Шықәсык акәын иҵуаз, ахәрақәа ҳнызҵаз ҳџьынџьтәылатә еибашьра еилгеижьҭеи. Ҳгәы иаҳнаҭомызт уи аҽны ашьжьымҭан ажәабжь гәыҭшьаага ҳаҳауеит ҳәа. Ҳара усҟан Аҟәа нхарҭа ҳамамызт, Гәдоуҭа аҳауа киуада ҳаҩнан. Уи аҽны Валентина Ҳаџьмеҭ-иԥҳаи ҳареи асааҭ 11 рзы ҳаиқәшәоит ҳәа еибыҳәан ҳаҟан. Ҳинститут усгьы ақәылаҩцәа иццышәыртәхьан. Аамҭала ҳаҟан арҵаҩратә институт ахыбраҿы. Ахԥатәи аихагыла ҳахьыҩхалаз, илаӷырӡ еиҿаҽҽо дгылоуп адиректор инапынҵақәа назыгӡоз ԥсаҭа шкәакәа Владимир Дарсалиа. Анатоли Хециагьы саргьы ҳааигәыдиҳәҳәалан, «Вашей Вали уже не стало» ҳәа ҳаиҳәеит. Еицырдыруаз абызшәаҭҵааҩы Валентина Ҳаџьмеҭ-иԥҳа Канџьариа зылшареи зымҽхаки иҭбааз, зыхьӡ нагаз аԥсуа ҵарауаа дыруаӡәкын. Заԥхьаҟа иҵарауаҩхараны иҟаз аӡӷаб хәыҷы диит, аԥсуа традициатә культура еснагь аԥшәымара ахьауаз, уааԥсырала еиҵаҩҩы иҟаз, зыжәлар рҿы пату зқәыз абзанхаҩы Канџьариа Ҳаџьмеҭ иҭаацәараҿы, Гәдоуҭа араион Дәрыԥшь ақыҭан, 1933 шықәса сентиабр 15 рзы. Иԥшәмаԥҳәыс Ԥлиаԥҳа Цаци иареи анцәа дрықәныҳәаны еицынхон, ирааӡеит фҩык ахшара, хәҩык аԥҳацәеи аԥеи. Лхәыҷра, лқәыԥшра шықәсқәа Валиа лқыҭа гәакьаҿ илхылгеит, иара убра далгеит абжьаратәи ашколгьы. 1952–57 шықәсақәа рзы аҵара лҵон Қарҭтәи аҳәынҭқарратә университет афилологиатә факультет Кавказтәи абызшәақәа рыҟәшаҿы. Лҵара хыркәшаны Аԥсныҟа даныхынҳә, аусура далагеит Дырмит Гәлиа ихьӡ зху Аԥснытәи абызшәеи алитературеи аҭоурыхи ринститут абызшәа аҟәшаҿы. Абра лара аус луан иааиԥмырҟьаӡакәа лыԥсҭазаара аҵыхәтәантәи амш аҟнынӡа. 1963–64 шықәсақәа рзы Валиа Канџьариа-иԥҳа лусура иалагӡаны латәарада аспирантура дҭан Қырҭтәылатәи аҭҵаарадыррақәа ракадемиа иатәу абызшәадырра аинститут аҿы. 1970 шықәсазы академик Ломҭаҭиӡе лнапхгарала илыхьчеит акандидат диссертациа. 10 шықәса инеиԥынкыланы, 1984 шықәса инаркны, лыԥсҭазаара далҵаанӡа, напхгаҩыс даман хазы еиҿкааз алексикологиа аҟәша. Аинститут аҿы лусура шықәсқәа ирылагӡаны, Валентина Ҳаџьмеҭ-иԥҳа иаԥылҵеит 60 инареиҳаны аҭҵаарадырратә усумҭақәа, 50 инареиҳаны акьыԥхь рбахьеит, иаанханы иҟоуп анапылаҩырақәагьы. Бызшәадырҩык лаҳасабала, аҵарауаҩ ҷыдала иалкаан иҭылҵаауан алексикологиа азҵаарақәа. Лнапы алакын аԥсуа-абаза диалектқәа реиҿырԥшратә анализ, хадаратәла аус адылулон ашьхаруатәи адиалект, уи аҷыдарақәа ракәын изызкыз лкандидат диссертациагьы. 1976 шықәсазы Қарҭ иҭыжьын иара ашьаҭала иҩыз амонографиа «Аԥсуа-абаза лексика иазку аочеркқәа». 1984 шықәсазы Аҟәа иҭыҵит «Из истории развития абхазского литературного языка в дореволюционный период» захьӡыз аҩбатәи лмонографиа. 2018 шықәсазы Валентина Канџьариа-иԥҳа диижьҭеи 85 шықәса аҵра инадҳәаланы, Аԥсуа ҭҵааратә институт аҵарауаа рхеилак аӡбарала еидкыланы иҭыжьын иалкаау лыҭҵаарадырратә усумҭақәа реизга. Валентина Канџьариа-иԥҳа аспирантура данҭаз ашықәсқәа инадыркны, раԥҵара далагеит зыҩаӡара ҳаракыз, игәылырҭәааз аҭҵаарадырратә статиақәа. Лусумҭақәа ирыхцәажәаран иҟоуп сашьҭахь иқәгылоу, убри аҟнытә сара акык-ҩбак еиқәысыԥхьаӡоит. Егьырҭ абызшәақәа рахьтә иаагоу ажәақәа рызҵаатәы аԥсуа-абаза диалектқәа рҟны, хазы игоу ажәа азҵаатәы алексикологиа иадҳәаланы, аԥсуа терминҿиара азҵаарақәа рахьтә, аналитикатә ҟаҵарбақәа рызҵаатәы аԥсуа бызшәаҿы, союзы в абхазском языке, ашхарский диалект и его лексика по сравнению с лексикой бзуйского и бзыбского диалектов, термины родства и семейных отношений в абхазско-абазинских диалектах, убас иҵегьы. Валентина Ҳаџьмеҭ-иԥҳа дрылахәын аколлективтә усумҭақәа равторцәа ргәыԥқәа, еиҳараӡакгьы ажәарқәа реиқәыршәара. Ҷыдала изгәаҭатәуп 1989 шықәсазы Дырмит Гәлиа ихьӡ зху Аԥсны аҳәынҭқарратә премиа занашьахаз, ҩ-томкны ишьақәгылаз, Константин Шьаҟрыл напхгара ззиуаз аԥсуа бызшәа ажәар аӷьырак, 27 нбан ирыҵаркуаз ажәартә статиақәа авторс лара дышрымаз, иара убас имҩаԥылгеит редакциатә усгьы. Аҵарауаҩ алексиколог инагӡаны далгахьан аҟәша аилатәараҟнытә, нас аинститут аҵарауаа рхеилак аҟнытә акьыԥхьра ахьанашьҭраз аӡбамҭа зцыз аԥсуа бызшәа ажәа ҿыцқәа ржәар. Уи аҭыҵра залыршахеит, аибашьраан аинститут иалаблит. Иҟоуп зкьыԥхьра дахьымӡаз, маҷк аредакциа зҭаху аҭҵаамҭақәагьы. Убарҭ иреиуоуп хыхь зыӡбахә ҳәахьоу амонографиа «Из истории развития абхазского литературного языка. Дореволюционный период» аҩбатәи ахәҭа. Ари аусумҭа аҩ-хәҭакгьы еицҵаны, адоктортә диссертациа аҳасабала ахьчара лгәы иҭан, аха лгәыхәтәы дахьымӡагәышьеит. Валентина Ҳаџьмеҭ-иԥҳа, шамахамзар, иаабжьамыжькәа дрылахәын Кавказтәи абызшәадырцәа рыҭҵаарадырратә форумқәа. Ажәахәқәа рыла дықәгылахьан ара, Аҟәа, Черкесск, Маиҟәаԥ, Нальчик, Грозный, Қарҭ уҳәа аҳҭнықалақьқәа рҿы. Урҭ реиҳарак еиуеиԥшым аизгақәа ирнылахьеит. Ирацәоуп иара убас лџьабаа ааӡара арҵара аусхкаҿы. Акыр шықәса амаҭәар ҷыда аԥсуа литературатә бызшәа аҿиара аҭоурых иазкны алекциақәа дрыԥхьон Аԥснытәи аҳәынҭқарратә университет аҿы. Дрылахәхахьан адкыларатә ԥышәарақәа, хантәаҩыс дроухьан афилологиатә факультет аԥсуа бызшәеи алитературеи азанааҭ азы аҳәынҭқарратә ԥышәарақәа. Ҽышәалаҵәҟьа далахәын аԥсуа бызшәеи алитературеи ирызкны абжьаратә школ рҵага шәҟәылеи цхыраагӡалеи, программалеи реиқәыршәара аус. Убас афбатәи абыжьбатәи аклассқәа рзы аԥсуа бызшәа арҵага шәҟәы авторцәа дыруаӡәкын. 10-тәи 11-тәи аклассқәа рзы аԥсуа литература ахрестоматиа аиқәыршәаҩцәа ргәыԥ далан. Аҭҵаарадырреи арҵарааӡареи рнаҩсангьы Валентина Канџьариа лқәыԥшра шықәсқәа инадыркны, лнапы алакын алитература арҿиаратә усгьы. Ҵоуп, лаамысҭашәара, лыхӡырымгара ирыхҟьаны, лара лассы-лассы акьыԥхь аҿы уаҩы ила дыхгылацәомызт, аха уеизгьы илымоуп ажурналқәа «Алашара», «Амцабз» рҿы илкьыԥхьыз ажәабжьқәа, аочеркқәа, аиҭагақәа. Урҭ рахьтә иҟоуп ианраамҭаз аԥхьахәқәа занашьазгьы. Заатәи ллитературатә рҿиамҭақәа еиднакылоит 1966 шықәсазы иҭыҵыз «Амҩақәа ахьеихагалоу» захьӡу лажәабжьқәа реизга. Уа иану аҩымҭақәа азкуп аҿар рааӡара, урҭ рыжәлари рыԥсадгьыли ргәыбылра дыркра. Иахьа иаҳгәалаҳаршәо аҵарауаҩ еснагь далахәын ауаажәларратә ԥсҭазаарагьы. Аҟәша аиҳаб лаҳасабала Аԥсуа институт аҵарауаа рхеилак далан. Аԥсны аминистрцәа рхеилак аҿы еиҿкааз аԥсуа литературатә бызшәа анормақәа рышьақәыргыларазы акомиссиа далан. СССР аҭҵаарадыррақәа ракадемиа абызшәеи алитературеи рыҟәшаҿы еиҿкааз абызшәа аҭоурыхи адиалектологиеи рзы аҭҵаарадырратә хеилак далахәын. Валентина Ҳаџьмеҭ-иԥҳа лыԥсы ҭанаҵгьы лџьабаа ахә бзианы иршьахьан. Дырмит Гәлиа ихьӡ зху Аԥсны аҳәынҭқарратә премиа далауреатын, иланашьан амедал «Аџьа аветеран», Аԥсны Иреиҳаӡоу Асовет аҳаҭыртә грамота, лыҭҵаарадырратәи лыуаажәларратәи усура иамаз алҵшәа бзиақәа рзы аџьшьарақәа акырынтә илоухьан Аԥсуа институт анапхгара аҟынтәи. Инаҵшьны иазгәаҭазарц ахәҭоуп, лара дқәыԥшны аинститут аколлектив даналанагала инаркны, уи лхатә ҩны, лхатә ҭаацәа реиԥш илыԥхьаӡо дшалагаз. Убас дыҟан лыԥсҭазаара аҵыхәтәантәи амш аҿынӡа. Ҳхатәра дуқәа, ҳҵәатәы шьаҟақәа, Гьаргь Ӡиӡариа, Шьалуа Инал-иԥа, Константин Шьаҟрыл, Хәыхәыт Бӷажәба инадыркны, урҭ ирышьҭанеиуаз аҵарауаа, нас ҳара аҿарацәа, шамахамзар, дыҟамызт уи лчеиџьыка зымфацыз, луаҩра ихнамхыцыз. Еицырдыруа аԥсуа ҵарауаҩ, академик Шоҭа Салаҟаиеи лареи еицаԥырҵаз аҭаацәа ззымдыруаз маҷын Нхыҵ Кавказтәи аҵарауаа рҟынтәгьы. Урҭ аӡәырҩы ари аҩнаҭа Гәыҭбаа аԥшәмацәа ҩызцәа ааигәақәас ирыԥхьаӡон, араҟа тәарҭас, гыларҭас ирыман. Ус рхы мҩаԥыргартә еиԥш, аҭагылазаашьа аԥылҵон ԥсабарала инагӡаны аԥсуа ҵас ааӡара змаз Валиа Канџьариаԥҳа. Лара уааигәара даныҟаз, аӷба иҭоу уаҩызан. Ҳара леиҵбацәа еснагь лылаԥш ҳхын, анра, аиаҳәшьара ҳзылуан. Акабинет аҿгьы, шәҩыџьагьы шәеицрымшәо, сара шәсыцзароуп ҳәа ҳаҳәо, Хьециагьы саргьы ҳлыдыртәалан ҳлыман. Иахьа иҟам дара, уи акабинет аҿы итәаз Ҭамара Шьаҟрылԥҳа, Тарас Ҳалбаҭ. Хаҭала хьаа дуны исыцроуп аибашьра еилгеижьҭеи 12-ҩык абызшәаҭҵаацәа нагақәа рыԥсҭазаара иахьалҵхьоу. Хыхь зыжәлақәа сҳәахьоу ирышьҭанеигәышьоит Хәыхәыт Бӷажәба, Екатерина Шьаҟрылԥҳа, Светлана Начҟьебиаԥҳа, Владимир Касланӡиа, Виачеслав Бганба, Емма Кьылԥҳа, Борис Џьонуа, Лидиа Чкадуаԥҳа. Харҭәаашьа роурыма арҭ ацәыӡқәа? Валентина Ҳаџьмеҭ-иԥҳа лгәы ԥшқа даара иасит лԥа заҵәы Сослан даныхәыҷыз дзықәшәаз амашәыр. Лыԥсҭазаара зегьы убри ахҭыс аныҟалаз амш еиԥш лыбла ихгылан. Ан данын, дазыԥшын лыҷкәын инасыԥ. Иахьагьы слымҳа иҭеиуеит Валиа лассы-лассы илҳәалоз ажәақәа. Знык Сослан сабиак дихылҵны сыла дабар, сқьаадқәа сшьамхы инықәҵаны агара садтәалазаауан лҳәалон. Анцәа ду иџьшьаны, Сослан дҭаацәарахеит, уи диднагалеит. Дааиаанӡа дымнеиааит, занхәа леиԥшҵәҟьа анрагьы аԥшәма ԥҳәысрагьы аҭацарагьы ныҟәызго, ԥшьҩык ахшара аԥҳа, хҩык аԥацәа ран, уажәааигәа Ҳџьынџьтәылатә еибашьраантәи зымшынҵақәа ҭзыжьыз Инга Казан-ԥҳа. Лара лыблақәа рыла илбартә илԥашьымхеит, аха Сослан деиҵаҩҩы дыҟоуп, ҵарауаҩуп, дырҵаҩуп, ииашаҵәҟьаны зегь рыла ҳиқәгәырӷьартә дыҟоуп, ирызҳауеит имоҭацәа. Иан лымшра изынхааит, инагӡахааит убри. Егьа лгәы ҟанаҵарын иахьа Валентина Ҳаџьмеҭ-иԥҳа лареи сареи ҳмоҭацәа класск аҿы ишеицтәоу лбозҭгьы. 61 шықәса ракәын илхыҵуаз Валентина Ҳаџьмеҭ-иԥҳа Канџьариа иаалырҟьаны лыдунеи анылԥсахуаз. Илаамҭамкәа дҳаԥхеит абаҩхатәра змаз, аҭҵаарадырратә ҟыбаҩ злаз аҵарауаҩ нага. Уи лгәы иҭақәаз, лнапы злакыз зегьы рынагӡаха лнамҭеит лаџьал. Иара зырааигәаз ираԥхьагылоуп иаҳхаагаз аибашьра. Аха иҟалҵаз, дзыхьӡаз, лыуаҩра ду еиԥш ҩашьара ақәымкәа, илагала бзианы иаанхоит аԥсуа-абаза жәлар рмилаҭтә ҭҵаарадырра аҭоурых аҿы. Во второй половине XIX века абазинский арабист Умар Мекеров составил на основе арабской графики письменность и сам обучал детей удобопонятным способом в школе. Далее более известно, что большие усилия к письменности, появлению письменности, к разработке письменности приложил Татлустан Табулов, рядом с ним были Генко и Сердюченко. Была создана письменность в 32-м году на латинице, в 38-м году, как это было и принято с 35-го по 38-е годы, по решению государственных органов она была переведена на кириллицу. Вот в утверждении разработки кириллицы для абазинского языка большую роль сыграл абхазский языковед Арсений Константинович Хашба. Вот и благодаря такой настойчивости, действительно, я читал и не одну работу Арсения Константиновича. Более того, до сих пор были, ну, малоизвестны факты того, что когда Арсения Константиновича вызвали в Тбилиси, чтобы он доложил о своем мнении и, в общем-то, чтобы можно было бы там посоветоваться. Его довольно активно поддержали несколько грузинских лингвистов. Это Давид Карбелашвили, Тинатин Гониашвили, Искандер Циташи. Ну и, естественно, директор Института кавказоведения Закавказского филиала Академии наук СССР Зифельд. Ну, есть ещё для информации сведения и серьёзных учёных, и не столь, может быть, известных, что абазинская письменность, в общем, абазинской письменности около 4000 лет. Если это так, я очень рад и буду придерживаться, но пока это я воспринимаю как гипотезу. Серьёзное научное исследование абазинского языка стало систематическим и целенаправленным только в 20 веке. Первым серьёзным монографическим исследованием абазинского языка была работа Генка «Абазинский язык. Грамматический очерк наречия тапанта». К сожалению, оно было выполнено уже к 32-му году, но, к сожалению, было издано только в 1955 году. Первым же опубликованным монографическим исследованием было исследование Кетеван Виссарионовны Ламтатидзе «Тапанский диалект абхазского языка», который был издан уже в начале 40-х годов. В середине 20 века начали появляться уже работы просветителя, поэта, писателя и учёного абазина Татлустана Захиревича Табулова. В этот же период начал свою научную деятельность Назир Бекмурзович Экба, Рауф Нухович Клычев. В это же время, безусловно, и тбилисская школа продолжала работать, и там вырастали новые абхазско-адыгским, в том числе абазинскому языку, были посвящены исследования и квалификационные работы Важи Шенгелия, то, что касается местоимений, Русудан Семёновны Джанаши, то, что касается числительных, Инги Шадури, ранговая система морфем в абхазском и абазинском языках. Действительно большой вклад в становление и развитие, особенно последующие годы, лингвистического абазиноведения во второй половине 20-го столетия внесли учёные Абхазии. Но если даже взять, так, не так это давно было, вопросами развития спряжения глагола в абхазско-адыгских языках, в том числе и очень много уделила внимания абазинскому языку, глагольного словообразования. Вообще весь глагольный комплекс очень тяжёлый в наших языках, и многим другим проблемам активно занималась Лидия Платоновна Чкадуа. Исследование вопросов аффиксации, лексических и звуковых соответствий, сравнительной характеристики глагольных суффиксов в абхазско-адыгских языках, а также изучению терминов родства, особенностей счёта, системы счёта и отдельных вопросов синтаксиса предложения в абазинском и абхазском языке занимает и занимало и большое место в научной деятельности Константина Семёновича Шапарала. Это тоже одно направление. Потом модальные аффиксы в глаголе абхазского и абазинского языков стали предметом монографического исследования Заура Хакеевича Авидзба, в квалификационной работе которого они были всесторонне описаны, и, во всяком случае, для абазиноведения это было впервые и новое направление. Ещё интереснее то, что довольно известный историк, этнограф, государственный и политический деятель Владислав Григорьевич Ардзинба в те годы как раз проводит серьёзное лингвистическое исследование по проблемам, связанным с древнеписьменными языками Малой Азии и их связь с современными абхазско-адыгскими языками. Для того периода развития вообще самого кавказоведения это стало новым направлением в лингвистическом отношении. Опираясь на результаты многочисленных исследований по истории и этнографии хаттов и хеттов, Используя работы Форера, Дунаевской, Дьяконова по древнеписьменным языкам Малой Азии, а также богатый лингвистический материал современных абхазо-адыгских языков, накопленный и им, и коллегами уже на современной территории, Владислав Григорьевич проводит сравнительный анализ структуры хаттского и абхазо-абазинского глаголов, порядка слов в предложении, особенности сочетаемости имени и прилагательного. Это и сегодня остается проблемой в хаттском и абхазо-адыгских языках. Малоизученные вопросы частей речи и синтаксических конструкций абхазского и абазинского языков стали предметом исследований в 60-е, 80-е годы известного абхазского языковеда Шота Константиновича Аристава. Результаты изучения абхазского деепричастия впоследствии стали основой его кандидатской диссертации. Многочисленные статьи и доклады, посвященные проблемам синтаксических конструкций, порядка слов в предложении, особенностям синтаксической связи компонентов словосочетания и членов предложения, в 80-х годах трансформировались в солидную монографию «Проблема простого предложения в абхазском языке», ну, а затем в докторскую диссертацию. Результаты исследований Шоты Константиновича Аристава внесли большой вклад в развитие синтаксиса простого предложения абазинского языка. Это на сегодня, к сожалению, остается самой малоисследованной частью лингвистического абазиноведения. До 60-х годов 20 века особенности образования и функционирования наречия, там уже говорили о абазинском языке, не было предметом монографического исследования. В трудах Ломтадидзе, посвященных топанскому диалекту, ашхарскому диалекту и в других работах, ну, были раскрыты вопросы формирования наречия, отдельные направления их функционирования, но специальному комплексному исследованию наречия в абазинском и абхазском языках в 60-х годах приступает Валентина Александровна Амичба. В 70-х годах завершается квалификационной работой. Позже Амичба успешно занимается исследованиями проблем антропонимии, защищает докторскую диссертацию, издает монографию и так далее. То есть внесла тоже огромный вклад в становление абхазо-адыгского языкознания, в том числе и непосредственно лингвистического абазиноведения. Имя существительное, всем известно, кто занимается этим, не так богат морфологическими, грамматическими категориями, как глагол. Тем не менее, категориям определенности и неопределенности вплоть до середины 60-х годов 20 века не было уделено должного внимания. Целенаправленное серьезное исследование этих категорий и артиклей, то есть формантов, выражающих их, осуществил Тарас Хосрабович Халбад. 60-е, 90-е годы стали работа активно развиваться или получили развитие и многие другие направления лингвистического абазиноведения. Таковым являются разделы лексикология, лексикография. Это сбор и систематизация лексики, исследование системности словарного состава абазинского языка, а также изучение вопросов происхождения и функционирования, то есть этимологии. Исследованию неизученных проблем по этим направлениям на материале абхазского и абазинского языков посвящены работы известных лингвистов, как я говорил уже, Валентины Амичба, Сарии Амичба, Раисы Гублия, Валентины Канджария, Валеры Кварчия, Саманба, Дзидзария, Чирикба и так далее. Вячеслав Андреевич Чирикба, вот, особое внимание, у него очень много направлений, но мне то, что импонировало, то, что не было посвящено почти ни одной работы, в его исследованиях нашли отражение, детская лексика абазинского языка. Было популярно исследование лексики отраслевой, так называемой, оно и сегодня называется, от Валерия Еремеевича Кварчия, начинал как раз с этой темы, и животноводческая, пастушеская лекция, говорю, лексика в абхазском языке, по которой у него была издана и монография, и квалификационная работа ему посвящена. Как раз в этой монографии, в этой работе нашли отражение параллели абхазские, абазинские, именно по лексике животноводства. Различные аспекты отраслевой лексики абазинского языка продолжались исследованию, подвергались ещё и в 80-е, 90-е годы. Этот период отмечен кандидатской диссертацией по этнографии Аполлона Истратовича Шинкуба. В данном случае осуществлён тщательный анализ абазинской системы терминов родства. Результатом такой же активной работы по отраслевой лексике и стала и докторская диссертация Леонида Хиговича Сабанба «Лексические и лексико-грамматические омонимы абхазского языка», в котором мы находим и материалы абазинского языка. И ещё то, что касается лексикологии, немалый вклад внёс в его развитие, тоже именно по отраслевой лексике, Отар Платонович Дзидзария. Предметом его исследований стали морская и строительная лексика, лексика народного права и так далее, и так далее. Целенаправленно и на протяжении многих лет этимологическим исследованием абхазского и абазинского языка занималась Раиса Константиновна Гублия тоже. Результатом большой работы в этом направлении стала её книга «Очерки по абхазской этимологии». Там очень много материалов, именно лексических и этимологических разысканий, которые касаются абазинской лексики, сравнительной характеристики абазинской и абхазской лексики. Касаясь вопросов именно языковых, лингвистических, я уже несколько раз говорил, приводил имена учёных, этнографов, историков, которые внесли большой вклад действительно в это. Ну, среди них хочется особо отметить, это довольно известный и историк, и этнограф Шалва Денисович Инал-ипа. Вот он, конечно, не мог пройти этимологические разыскания, уже это чисто лингвистическая дисциплина, но тем не менее историкам в данном случае эти вещи помогают. Монографическое исследование Азы Инал-ипа. В 80-х годах к особенностям отдельных форм глаголов и словообразований в абхазском и абазинском языках обращается и молодой языковед Вячеслав Мелитонович Бганба. Ну, к сожалению, до конца довести многие вещи он не успел. Исследование известного лингвиста Лилии Ризовны Хагба, посвящённое обстоятельственным элементам в структуре абазинского и абхазского глагола, составили отдельное направление в лингвистическом абазиноведении. Как-то говорили об этом, но так монографически и отдельно до этого она не исследовалась. В результате проведённого большого анализа большого корпуса различных текстов, это и фольклорные, и поэтические, и художественные, и притом срезы проводились разные поколения, молодые, старшие, среднее поколение. Ну, приходит к выводу, это потом подтверждается, что коррелятивная частотность использования коррелятивных конструкций начинает расти в абазинском языке с 50-х годов. Высказывается там мысль, что здесь, естественно, и заимствования влияют. Так, и в конце 20 века, в начале 21 века в тематике исследований вопросов абазинского и абхазского языков проблема концептуализации языковой картины мира становится, ну, очень популярной. В данном случае, ещё раз, я могу назвать и Лили Ризовну Хагба, и её докторскую диссертацию. У нас Ионова Сара Хасанбиевна, здесь ещё Эва Шавелевна Тания и так далее, и так далее. В работах известного абхазского языковеда Нелли Владимировны Аршба активно исследуются вопросы характера и функций ударения в абхазском и абазинском языках. Конечно, отдельные вопросы ударения, его характера были до этого изложены и у Аллена, и у Генка, особенно у Ламтатидзе, Ну, и у других, и зарубежных авторов, и у Дирра, у Дюмезиля, и у Дейтерса, и у Шинкуба можно найти. Но более тщательно и глубоко вопросы ударения и целенаправленно рассматривались в отдельных статьях, а потом уже и в монографической работе Нелли Аршба. Ну, в современном лингвистическом обозиноведении синтаксис предложения, я как-то уже, начиная, упомянул об этом, является самым малоизученным. Отдельные вопросы были изучены у Генка, Аллена, чуть позже Клычев, Мириан Циколия, Ирина Гецадзе, Иосиф Годиев и так далее, и так далее. Сравнительный анализ особенностей простого предложения абхазского языка, в том числе и абазинского, мы находим уже серьёзной, большой работе в монографии Шоты Константиновича Аристава. Ну, ещё одно. Вопросы синтаксиса уже не простого предложения, а словосочетания рассматриваются, это уже позже, в начале этого века, ну, в 21 веке, в исследованиях Клычевой Ларисы Залимовны. Она тоже к абхазскому языкознанию, к абхазской школе относится, хотя она сама оттуда. Ну и то же самое уже и в монографии Пазовой, и в диссертации. Аҿар ашәақәа абас ахьӡуп 1954 шықәсазы агазеҭ «Аԥсны Ҟаԥшь» адаҟьақәа ирнылаз раԥхьатәи илитература-критикатә статиа. Уи иазку ашәҟәыҩҩы Алықьса Лашәриа убри ашықәсан иҭыҵыз иажәеинраалақәеи ипоемақәеи иажәабжьқәеи реизга. Астатиа аԥҵаҩы усҟан дыстудентын, Аҟәатәи аҳәынҭқарратә апедагогикатә институт аҩбатәи акурс аҟны дтәан. Аха иааиааиноумшьартә иааирԥшит алитературатә критика зда имаҭәам агәаӷьреи, алитературатә гьамеи, апринципреи. Аусумҭаҿы иааркьаҿны акәзаргьы, ҳақла ахәшьара рыҭоуп, рыгрыбза ҳәоуп Алашәриа ишәҟәы иагәылалаз жанрла еиуеиԥшым ирҿиамҭақәа. Алитератураҭҵааҩ қәыԥш усҟантәи ианализ ҟаҵашьа, алитературатә материал хәыц-хәыц еилыршәшәаны аилыргашьа, азеиԥшылкаақәа рыҟаҵашьа уҳәа, иҭҵаарадырратә напкымҭа изаҟаразаалак акала угәы иахьнашьуамызт. Уимоу, иҿырԥшыгоуп, атрадициатә литературатә критика ахҭа иҭанаршәуеит. Ари аҩыза алшара аазырԥшыз арԥыс иубарҭан агәырҵҟәыл ҷыдеи агәеилыҷҷареи шимаз, асахьаркыратә литература агәыбылра ду шизаҵаз. Шоҭа Салаҟаиа анаҩстәи илитература-критикатә статиа «Адгьылаҿтәи аеҵәақәа» азкуп убри ахьӡ зманы 1954 шықәсазы иҭыҵыз Кәымф Ламиа иажәеинраалақәа реизга. Акритик қәыԥш истатиа анылеит раԥхьаӡа акәны аҭыҵра иалагаз ажурнал «Алашара» актәи аномер аҟны. Иара абри ажурнал адаҟьақәа ирнылеит шықәсқәак рнаҩсан аԥсуа литератураҭҵаараҿы хра злоу азҵаатәы иазикыз, аимак-аиҿак ҟазшьа змаз истатиа «Иаазыркьаҿны ҳлитература аҿиарамҩа апериодқәа рзы». Арҭ акьыԥхьымҭақәеи дара инарышьҭаххыз егьырҭ астатиақәа ирҳәоз рацәан, зегь раԥхьа иргыланы амилаҭтә литература азгылара дшаҿу, агәыӷра дуқәа узҭаша апрофессионалтә литератураҭҵааҩ акритик. Ҵабыргыҵәҟьаны, аамҭа излаҳнарбаз ала, иахьа аԥсуа литература аҭоурых инарҭбааны ухаҿы иузаагом Шоҭа Салаҟаиа иусумҭақәа рыдлаԥса. Убарҭ истудентра ашықәсқәа инадыркны, инеиԥмырҟьаӡакәа акьыԥхь аҿы дцәырҵуан иара тематикала еиуеиԥшым алитератураҭҵааратә усумҭақәеи алитературатә критикатә статиақәеи рецензиақәеи рыла. Убри иазышаҳаҭуп еиуеиԥшым аамҭақәа рзы адунеи збаз анаҩстәи иусумҭақәа: аҵыхәтәантәи 10 шықәсазтәи аԥсуа литература, асовет мчра ақәԥара атема аԥсуа литератураҿы, Самсон Ҷанбеи аԥсуа жәлар рпоезиеи, аԥсуа литература аҿиара 50 шықәса рыҩныҵҟа уҳәа убас ирацәаӡаны. Арҭ аусумҭақәа зегьы, шамахамзар, урысшәалагьы адунеи рбеит еиуеиԥшым акьыԥхьтә органқәа рыҟны, Аԥсны еиԥш, уи анҭыҵгьы, Москва, Қарҭ, Нальчик уҳәа. Ҷыдала аӡбахә ҳәатәуп Шоҭа Салаҟаиа аԥсуа литература ашьаҭаркҩы, Дырмит Гәлиа изкны иаԥиҵаз монографиак ззааира аусумҭа «Аԥсуа жәлар ргәадура» ҳәа хьӡыс измаз. Аусумҭаҿы инарҭбааны ирыхцәажәоуп Дырмит Гәлиа илитература-уаажәларратә усура, инарҵауланы алитератураҭҵааратә анализ иахыжьуп ирҿиара аҟәыҵәақәа зегьы ирыҵаркуа арҿиамҭақәа, ажәеинраалақәа, апоемақәа, ажәабжьқәа, ароман «Камаҷыҷ», адрама «Анаурқәа». Гәлиа изкны аусумҭақәа акыр шаԥҵоугьы, аӡәырҩы Аԥсны аҵарауааи ҳәаанырцәтәи алитератураҭҵааҩцәеи рымчала зегь акоуп Шоҭа Салаҟаиа иҭҵаамҭа аҵауларала, иҭҵаарадырратә анализ ҟаҵашьала, уи икьыԥхьымҭа иамазкуа даҽа усумҭак аӡбахә аҳәара уадаҩуп иахьа уажәраанӡагьы. Убасҵәҟьа рыхә ҳаракны ишьатәуп Ӡаӡ Дарсалиа ирҿиара иазку аҭҵаамҭеи Иван Папаскьыр ирҿиамҭақәа ирызкны ииҩыз аусумҭа «Ажәа-сахьарк азҟаза ду». Хыԥхьаӡара рацәала агазеҭқәа, ажурналқәа еиуеиԥшым аизгақәа ирнылеит. Еиуеиԥшым абызшәақәа рыла ҳаԥсуа шәҟәыҩҩцәа Иуа Коӷониа, Мушьни Аҳашба, Баграт Шьынқәба, Алықьса Гәыгәуа, Гьаргь Гәыблиа, Шоҭа Ҷкадуа, Мушьни Лашәриа уҳәа убас аӡәырҩы рыԥсҭазаареи рырҿиамҭақәеи ирыхҳәааны иаԥиҵаз астатиақәа, аочеркқәа, алитературатә патреҭқәа. Ажәакала, дыҟамзар ҟалап зыхьӡ нагоу ԥсуа шәҟәыҩҩык, ҵарауаҩык, ҳкультура зааԥсаҩык, еиҳарак абиԥарала изааигәаз, ма иҵегь инасҭхаз, иара ажәа зхимҳәааз, анс акә, арс акә зырҿиамҭақәа дырхымцәажәацыз, еилимыргацызт. Иҳақым иазгәаҭамзар, аҵарауаҩ еснагь илаԥш ҳәааҿ ишыҟаз Нхыҵ Кавказтәи ҳаиашьаратә адыга жәларқәа рлитературақәагьы. Убас иахьагьы аҵакы ацәымӡыц аԥсуа-адыга литературақәа рзеиԥш фольклортә хыҵхырҭақәа ҳәа хьӡыс измоу заатәи иусумҭақәа реиуа. Иналукааша адыга шәҟәыҩҩцәа Алим Шогенцуков, Тембот Герашев, Исҳаҟ Машбаш рырҿиамҭақәа ирызкны иаԥиҵеит акымкәа-ҩбамкәа астатиақәа. Алитератураҭҵаареи алитературатә критикатә статиақәеи арецензиақәеи рхырхарҭала Шоҭа Салаҟаиа иџьабаа ихызшьаало, еиуеиԥшым аамҭақәа рзы иҭыҵыз ишәҟәқәа иреиуоуп аԥсышәала иаԥҵоу «Аԥсҭазаара ахьеилашуа», «Алитературатә ҳәаақәа», урысшәала иҩу «Аамҭа ашьаҿа иақәшәо». Абарҭ еиқәыԥхьаӡоу аусумҭақәа зегьы рҿы иааԥшуеит аҵарауаҩ иерудициа ҳарак, игьама лыԥшаах, илитературатә аамсҭашәара. Шоҭа Салаҟаиа еснагь ҽыжәла дрылахәын алитератураҭҵаара иазку аихшьалатә ахыркәшаратә ҟазшьа змоу аколлективтә усумҭа дуқәа раԥҵареи аредакциа рзуреи. Убарҭ иреиуоуп аԥсышәалеи ма урысшәалеи иҭыҵыз аԥсуа литература аҭоурых иазку ашәҟәқәа, Москва кьыԥхь збаз, адунеитә литературадырраҟны уасхырра зуа аусумҭа, милаҭ рацәалатәи асовет литература аҭоурых ҳәа убас егьырҭгьы. Аҵарауаҩ инаукатә усура амҽхак аҭбаареи аҵаулареи рныԥшуеит еиуеиԥшым аҭҵаарадырратә форумқәа рҿы аԥсуааи Ҩада-Кавказтәи ажәларқәеи рфольклортә литературатә еизыҟазаашьақәа ирызкны иҟаиҵахьаз ажәахәқәа, ақалақьқәа Аҟәа, Москва, Ленинград, Қарҭ, Нальчик, Черкесск, Владикавказ, Махачкала уҳәа акырџьара. Урҭ иажәахәқәа хықәкы хадас ирымаз акоуп аԥсуа жәлар махәҭа рацәала еиласоу рдоуҳатә культура аӡыргара. Шоҭа Салаҟаиа еиқәиршәеит, мамзаргьы иҭакԥхықәратә редакциала иҭыҵит Дырмит Гәлиа, Самсон Ҷанба, Ӡаӡ Дарсалиа, Иван Папаскьыр, Шоҭа Ҷкадуа, Таиф Аџьба уҳәа убас аӡәырҩы ашәҟәыҩҩцәа рышәҟәқәа. Иара иредакциала адунеи рбеит иара убас Хәыхәыт Бӷажәба, Уасил Аҩӡба, Диана Аџьынџьал уҳәа шьардаҩык аҵарауаа-афилологцәа иаԥырҵахьоу амонографиақәа. Иԥсҭазаара аҵыхәтәантәи ашықәсқәа рзы академик Салаҟаиа иҽадцаланы даҿын ҳаамҭазтәи иналукааша ашәҟәыҩҩы, Аԥсны жәлар рпоет, академик Мушьни Лашәриа махәҭа рацәала еибарку ирҿиамҭақәа рыҭҵаара. Ари ахырхарҭаҿы иааԥсара ихызшьаало акакәын иҟалеит шықәсқәак раԥхьа иҭыҵыз иусумҭақәа реизга «Жәлар рпоет». Уи еиднакылоит Алашәриа иԥсҭазаареи ирҿиаратә мҩеи ирызкны аԥсышәалеи урысшәалеи иаԥиҵаз амонографиа иаадҩыло аҭҵаамҭақәа, еиуеиԥшым астатиақәеи арецензиақәеи. Урҭ рыҟны аҵарауаҩ инарҭбааны ганрацәала иҭиҵаауеит Аԥсни уи ианҭыҵи, еиҳарак Урыстәыла еицырдыруа иҟалаз жәлар рпоет ирҿиамҭақәа, иажәеинраалоу ироман «Аџьынџь», поема «Ахьтәы уасцәа», иара убас қәҿиарала аԥсшәахь еиҭеигаз Пушкин иажәеинраалоу ироман «Евгений Онегин», Лонгфелло ипоема «Гаевата изы ашәа», абашкир жәлар репос «Уран, Урал Баҭыр». Шоҭа Салаҟаиа алитература иазку иҭҵаамҭақәа, илитература-критикатә статиақәа, ирецензиақәа аԥсышәала иҩур акәыз, урысшәала иҩур акәыз, иаԥҵоу, иԥышәоу, наваларҭа змам ала ихырку академиатә бызшәала, ихшыҩҵак агәылыршәашьа, иҳәоу артәашьа, икритика аамсҭашәашьа уҳәа абарҭ аҟазшьақәа рыла иусумҭақәа аԥхьаҩцәа зегьы рзы иаартуп, иманшәалоуп ашкол аҵаҩцәеи ауниверситет астудентцәеи инадыркны аҭҵаарадырра аусзуҩцәеи ашәҟәыҩҩцәеи рҟынӡа. Аҩада иаасҳәаз зегьы еизыркәкәауа иҟасҵар ауеит гәыҩбара зҵам алкаа. Шоҭа Хьыча-иԥа Салаҟаиа алитератураҭҵаареи алитературатә критикеи рхырхарҭа змоу иусумҭақәа раамҷыдаха уаҳа акгьы имыҩӡаргьы, урҭ рыла аԥсуа филологиатә ҭҵаарадырра аҭоурых аҿы ихьӡ ҩашьара ақәымкәа аунагӡа иаанхон. Иҭабуп.